Уыцы аз Плиты Христофор ахуыр кӕнынмӕ бацыд Мӕскуыйы консерваторимӕ. Каст дзы фӕци дыууӕ факультеты ӕмӕ зынгӕ педагог Владимир Феррейы разамындӕй райста профессионалон композиторы дӕсныйад. Уӕдӕй фӕстӕмӕ Плиты Христофоры цард ӕххӕстӕй дӕр баст уыдис ирон аивадимӕ. Уӕдӕй фӕстӕмӕ Плиты Христофор йӕ зӕрдӕйы цӕхӕр ӕмӕ йӕ курдиат ӕххӕстӕй дӕр лӕвӕрдта Ирыстоны национ культурӕйӕн.